Tipra hasteni Tiprasarok bukhuk Sanjana Debbarmani bagwi kwbangma jagao no donation khlai laikha tei subo suri laikha, phiyaba kwbangma lukurokno bwkhao mithip laijak bukhuk Sanjana Debbarmano kamio kiphilwi tubunani hwnwi sama bai lukurok belai kheno bwkhao dunuk laijak tei bwkha kham laijak. Phiyaba tabuk haino hai bukhuk Sanjana Debbarmano Bangalore Tiprasa team ni borom gwnang director Dinesh Debbarma buma bupha songno bujugwi sawi kha. Kwbangma Tiprasarokno bukhuk Sanjana Debbarmani bagwi suri lai tongo, phiyaba bwkhao hamwi phainai hwnwi uansuk di hwnwi sama bai yagulo buma gosika. Phiya khwna Bangalore hasteni puila naijakma jagao no kiphilwi thangpi sinai Mumbai Tata Memorial Hospital o bukhuk Sanjana Debbarmano treatment khlainani bagwi twlangwi thangpi sinai. Phiyaba khwnani salo phano last chemo vaccine rwjagwi mano. Tamo khe ba buma bupha song tomungno Bhogoban rok ani sajwkno naikhlaiwi tongkhe ani sajwk Sanjana Debbarma haino thangwi bachawano, omoni bagwi Bhogobanni thani yapharwi rwkha buma bupha song. Tei oboni yagulo bukhuk Sanjana Debbarmani bagwi bo je mansak surinani bagwi koi kha buma bupha song. Joya karwi naitongni chini mangpili o. Bini bumung twi phaikha, bini bumung narwgwi mankha. To phano norokno bo kebo khibi riya lukurok. Tini tabuk norok, norokni jati hamkrai to norok para rogo simi se tongmano. Tini sara Tripura norokni jati wng thangkha. Sara Tripura, sara Tiprasa wngthung, wansa wngthung norokni jati wng thangkha. Tini Sanjana no bo sini bwsa hinwi chwng jotono yachagwi nabaikha chwng lukurok. Hai wngwi se jotono sini jani jani samung yakarwi khibiwi phano chwng bo kha bumui tongo. Omo khe bahai khe chanai, bahai khe khlaiwi mannai, bahai khe bono mwthangwi mannai. Tabuk phano se lukurokni comment nugwi tongkho. Thangnai hinwi se uansugwi tongo jotoni aswk bwkha bisas. Tangwi thangya wngnai bo thangnai hinwi se tabuk phano miya ang koita at least 300 messages pori naimani. Kwbangma message je thangnai hinwi no uansugo. Eko nai ani suru se kwchangma kothai thai phai. Chwng surrender rwui wngya, asai ma tongnai ki hamwi thangnani chamatkar tongo. Bo dino tamo wngkha aswk lukurokni kwbangma bororokni asamung Bhogoban bo naisigwi chamatkar khlaiwi. Norok je oja toja rwnani ang bo norok continue khlai kunu ya. Amoni bo phan phaino, bithini bo phan phaithung. Hai de ba? Surinai to surin tongo. Surinai bo surin tongo, Christian hwnwi surinai bo tongo, Hindu hwnwi bo mwtai rwlainai rwui tongo, ba khulumui khulumui tonglaio. Mondiro thangwi chara warinai tongwi tongo. Ang norok bo oja bo mwtai naina nungkhe ochai tochai rwnani khe rwlai di, amo kunu ya. Sasingno bai khoroksa pura kabui call khlai ono. Ta tubu jabani hai khai phai hai. Chwng aswk chuba lai kha. Assam Rifle team rok ano call khai request khai kha. Okay, take final decision. Ni abono bo kaham khe bo se. Last. Chwng sawi. Ni kono bai bo khao drum drum ya twi. Bwkha dudum. Nini je ma songmani. Nini bwkha bai si chwng thana nango tini lukurokni asa nini bwkha o nini decision. Nwng asai phaimani nini takhuk bukhukni bade tei kebo jati da mankha. Asai phai nini takhuk bukhuk nini ama babu tei nini dara bai song simi mano. Tini nini sajwkni twiwi nwng sara Tripura nini jati wng thangkha. Nini nokni borok wngwi thangkha. Obo kaisa sentiment chwngno hamjakmani. O jagao chwng kunu blood related kwrwi. Bobo Tripura, ang bo Debbarma, bobo Rangkhol. Chwng oro kebo jat se naina thangya. Chwng borok bwkha bwswk khe phai, amo se chwng naina thang. Tabuk baino abono gosiri di. Mane chini sama twi ya. Tabuk ulo jemon dos wngya twi. Tabuk bai, nwngno borok sai se amtwi ang twlangjago, amtwi rok ya. Olo tamni bagwi to samani kok bai hwnkhe, nini bwkhao bo afsus wngya na nangnai. Ki abo tini lukurok chwngno amtwi khe pressure ya khe chwng twlang glak khamung, chwng je muchungma khlai khamung, amo hai rok phano nwng uansugwi mano ulo. Tini se uansukya phano ta. Tini se uansukya phano. To phano ulo phano nwng wngwi thang mano ba, nini bo bwkha bai thang mano, bwkha to bai uno, joto nini bwkha bai ang ya. Bwswk kwrak tongmani, bwswk din kwrak tongmani ba. Bai o salsa le salsa, o je kwrak tongmani phano bai no ma thang. To phano nwng tabuk bwkha ragwi final decision nakha, sudu lukurok simi ya. Ang muchungo ani bwsano basi rwnani. Salsani bagwi wngthung, gonta kaisani bagwi wngthung, ang basi rwna muchungo hwnwi nini bwkhao se nwng se phaina nangnani swkang. Nwng thasing jemon samai 6 mas ni bagwi tamo khainai mai, amo khe nini bwkha baijak ni bagwi nwng sakha. Tabuk nini bwkhano nwng khe bwthang gra sidi. Nini bwkha. Olo aro thangwi kha tamni khe diyo. Amo khe kaisa bai ulo tabuk chwrai kokni kok khen maya phano. Sakjak phano yakar thangkha, ono Mane bongni pressure bai se aphuru salai amtwi hai se ang gosijago. Amtwi rok kunu wngya twi. Abo nwng bo gosi. Ulo kebo no nwng dos ri manglak chwngno ta. Sabo dos riya tong chwng na. Amo kaisa clear khai di. Dos to chwng aro bai kokno, kokni kogo chwng sentiment bai sana thang khe. Lukurokno chwng hambai rwsini rwi rwbaiya. Bo tongwi bo kwrwngwi bo chwng lukurokno hambai rwsini rwi rwbaiya. Tamni hwnkhe boni hai khe chwngbo aswk bosor social service khlai phaikha. Bono support khlaimani aswk khe chwng case tini jora twi nukya kho. Nukya kho bai. Bini bagwi je borok khaprumwi phaimani hai khe chwng nukya kho. Chwng aswk borok kwbangmano rugi khlai, rugini hamri rohorkha, kwthwi bo rohorkha chwng kwbangma borok rokni. Kintu boni support o je phaima hai khe le chwng kebo nukya kho. Bo tini aboni bagwi sao. Bo tini lukuni bwsa wng thangkha, lukuni hanok wngwi thangkha bo. Chini bagwi bo mwnai, chini bwkhani mwnai chini tangsi. Haini bagwino chwngbo joto kisu khlaiwi tongo. Tabuk nono chwng bai si phano. Ang bai nwng to agebo sinilai. Borok bo sinilai. Tobo tabuk chwng bini yang twi sinilai khna. Sinilai chwng, chwngba norok hwnwi mano. Chwng uansugwi mano. Chini tam tongba chini jaiti bo kwlai, ani bai bo kwlai, ani mwnai bo kwlai, yakarwi sinai ta. Mano le sai mano. Tobo chwng a kokno sana thangya kho tabuk phano. Chwng tabuk phano bwswk jora twi khe bono treatment khlaiwi bwswk mwthangwi narwk mano. Abo se chini chaithokmung. Tabuk o jaga o nini bwkha methap thangkha hwnkhe joto ni chaithokmung, joto ni muchungmung se bai thangbai sinai. Atwi ya mwnai. Tabuk bono final khailai sinai. Tei abono final wngkha ta mwnai. Do. Nwng bai tlangnai? Final kok? Bini mama no sari. Bini mama ta, mai ni. Idara. Chwngbo thalai sinai no, ang bo phungo already sai paijak, aroni thalai sinai hinwi. Hai de ba. Tai nogo twlangwi de bono kono lab kwrwi. Hai de nogo thangba haino hai kwlai tongnai bisnao. Hingke jehetu Bombay o chwng already swkang se treatment bo khaijak already no. Chwng asa khaio aro tei kisa down no hai ma tongo ta. Nangkha khe chwng swkango to aro general section o phunukha. Tak thangmani yagulo chwng private section thangwi jate doi manai jak. Abo hai chai tongnai. Aswk kok. Norok tabuk Mumbai thangkha khe to direct emergency sogwi mankha. Tamni khe norok borokni old patient. So norok ta thangkha mane emergency o no hapsinai, borok norokni case no restudy khlai phinai, bisik somoi nangliya, borok immediately action nai mano. Immediate action nanai borok ah jaga o wngkha hwnkhe. Jemon no tasing sama hai, kumui sama hai, oro phaikha khe 2 sapta rok somoi nangno. 2 sapta nangya phano, sapta kaisa bai phano wngwi mano. To Mumbai o je buji mani swk le, o jaga buji glak phat sak khlai. Private o phunukha abo kwtal se wngjak nai tesa. Thik, thik, thik. Hinkhe a jaga o norok thangdi general je naimani bini ID to tongo, jotono bini ID number rok tongo, borok amo bai joto history tikhlaiwi, borokno borokni treatment tam khlaina nang khlaina nangya, tei waisa nangkha khe mas kaisani gap tongo ba, borok tei oino test khlainani chances tongo. Kintu private ar wngkha general je naimani ada khunda khunda naio. Ao, naima to naio. Ni tabuk ang samani se sao. Mas kaisa to gap wngkha ble. O mas kaisa bini. So, borok bo tei waisa retest khlaiya sak, teisa treatment start khlai glak. Abo khainai na. So, abono norok kisa khalogwi ma naisiknai. Ba khalogwi doctor rokni je process no norok yapharwi follow ma khlainai. Khali doctor norok no chini Ishwar, chini bwsano basiri ma rwkha, basiri ma rwkha. Obo simi se tondi. Lai khe lai thang tong hwn ta sadi. Bwkha o always no basinai hinwi simi se uansukdi thangmani. Confidence. Hamnai hinwi simi se uansukdi. Ulta ta uansukdi bo. 6 mas ni bagwi, 7 mas ni bagwi, bosor kaisa ni bagwi ta uansukdi o jaga o. Bo hamnai hinwi simi se bwkha o tongwi tongwi kwrak khlai. O kaisa bisas bumani, o bisas kaisa no mwthangwi mano, Bhogoban nasigwi mano, somoyo chomotkar wngwi thang mano. So nini se bwkha bai wngna nangnai bai. Nwng buma wngna sengla bai bwkha bai wngna nangnai. Tini bupha bini bwkha dukho tongo kintu bo phunugwi maya. Bo express khlai maya because bo chwla borok. Kwrak wngo chwla borok thwi je wngna tangkhe je khlaina khlai khisinai hinwi chwla borok wngo. Kintu oro osol bwkha bai uansuknai, bwkha bai kabwi, bwkha bai request khlainai khe buma se. So nini thani o kunu negativity ta tubdi ba. Bwsano bo sadi kunu yama nwng hamnai. Nwng hase hamnai hinwi sai tongdi bono. Bo jodi saka hi ang kebo khlaina muchung, khlaina muchung, ang khlaina muchung ya, bo saphano nwng buma nwng se ma sanai hi ma abo nini kahamni bagwi se. Chwng nono kwmana muchung ya, chwng nono narwkna muchungo. Nwng bo kwmana muchung ya wngna nangnai. Bini bwkhao ang bwskang samani hai, rugi je tongmani, bo nije bo hamna muchungwi phaina nangnai. Hwnkhe o hamna muchungwi phainani bahai khe nuknai ba, jephuru bumani bumkhango confidence nugo, aphuru se bobo thangwi phaina muchungnai. Nwng se jodi bai phunukha hwnkhe, bo nije uansukgo, "O, ano ama kosto wngjakha, ani baba kosto wngjakha, ang tongwi tamo lab wngkha," hinwi bo nijeni surrender wi rwnai. So bono se phan rwna nangnai, bono phan rwnani bagwi chwng ri maya. Chwng siniya boy, bo chini bai bono sai maya. Kintu bono no agini simi ama hinwi hamjagwi phaiwi. Nini bwkhao se, nini mwkhango se confidence tongna nango bo. So bai bono wngthung, bini bwskango kabui bo ta phunukdi. Point. Kabui bo ta phunukdi, dukho bo ta phunukdi, chajakya bo ta phunuk sidi, ba ang fail wngkha hinwi bo ta phunukdi. Mankho mane mankho hinwi se uansukgwi nwng phunukna nangnai. Hai khe se bo ni bo bwkha mwthangwi phainai. Bujikha na ble? So bai nono kaisa request, jotto tabuk o treatment ni je period tongmani nini thani o nini expression bai, nini kharakma bai se. Nwngbo daily no Ishwar no jeswk khlai mansa, nini bwsano naraknani bagwi khulumwi tongdi, asa khlai tongdi, lukurokbo jeswk khlai mansa, lukurokbo khlai tongo, chwngbo asawi tongo, ani khlaibo tongo. Bujina ble? Bujikha. Abo saichung saichung uansugwi. Atwi ya mwnai. Kabui ta tongdi. Atwi ya. Kwrwi rok ta uansuk di ta. Tabuk nai di sao rang puda bujungno bujung yani norok uansugwi bak tongnai kiri phano tongnai jese phano wngthung. Ta uansuk di abo le. Amo ta uansuk ta lukurok phaio sai tongo. Rwnani nango teibo rwnai. Teibo rwnai. Rwnai, nangkhe teibo rwnai. Teibo rwnai. Nangkhe rwnai. To bono basi rwna se nangnai, omo se kok. Tini bo jodi hamwi bachai phaikha hwnkhe, kwrak khe bachai phaikha hwnkhe, bono duniyani kebo borok pokya tei, Tiprasa rok ni to tei kebo pokya bono. Bini pora lekhani wngthung, jesphano wngthung, kaisa na kaisa lama wng thangnai future o. Thik. Amo ang nije no gosio, ang nije Tripura People Foundation ni wngwi chwng phano gosinai, bo jephuru hamwi phaikha, bini future o no bo porina muchungo hwnkhe chwng Tripura People Salim, Raju, chini ani team ni borok tongo. Chwng Tripura People Foundation ni tei bini pora lekhani bagwi chwng khorsa naraknai. Graduation wngthung, master jorao porina muchungthung, chwng naraknai ya sanai. Tobo khe o jaga o nini bwkha bai se nwng bono phan rwi tongna nangnai. Na nwng ha se hamnai hinwi se bono sai tongnai. Omo kaisa to chini yang tei ang live no sai rw offer ba chwng kaisa rinai bo hamwi phaimani yagulo. Bini pora lekhani khorcho, lukurokni donation baiya, chwng Tripura People Foundation ni twi bini pora lekhani khorcho chwng yajaknai. Hamwi jeswk phaikhe. Hamwi phaiphuru o. Hwnkhe. Hamwi phaikhe hinya, hamwi phaiphuru se maya. Phaiphuru se. Amo hamwi phaikha hwnkhe abo asa se. Asa se. Ang asa ri, ang khe direct ang khe sanai, hamwi phaimani pore ang rwnai, chwng rwnai foundation ni twi bini pora lekhani bagwi graduation joraya, master jora phano pori phunuknai. Tabuk khe bini bwkha bai, tabuk chwng se chini bwkha bai bono phan ma rwnai nwng. Nwng simi si oro bono phan rwi manai chwng ya bai. Bini mama phano bono phan rwi maya. Bini babu phano bono phan rwi man glak. Ama hwnmani no alada. Nwng si bwkha ragwi bono phano tongo. Wngnale? Arigin tongo na. Kaisa tei kaisa kok thwngnai, jodi bumle thana hwnkhe, norok ya sai khna rwgadi. Tamno? Omo alada discuss khainai. Alada discussion do. Okay, abo alada. Abo alada. Abo final sajadi sir, nwng tabuk sano. So, tabuk to aswk ghonta kok salaikha, to bujiya phano wnglaikha na, uansugwi bwkha phano bai thangkha, bwkha baimani yagulo phano. Chwng bumtwi khe miliwi samung khlaiman, saboni tamo suggestion phai, chwngbo lukurokni suggestion kwbangma nukha. Points bo nukha, and lukurokni points o hamya bo kwrwi. Jotonino bwkha asajak, jotonino bwkha phangjak, jotono suri tongo, jotono khulumwi tongo. So, boroni asa bai phano chini mwnai Sanjana no jeswk khlai manjak chwng khlaina thangnai, abono chini chaitokmung and amtwino khlai thangnai tabuk, tak chini bai bini buma bo, tabuk bo jokhon de lukuni se bwsang thangkha hwnkhe ba, chwng bo haikhe ma khlai lai sinai hinwi bai bo gosikha, decision nanai and tabuk borok finally khwna Tripura o thangnani jaga o je ticket khlaimani, aboni jaga o Mumbai ni ticket khlaiwi Mumbai o thangsinai Tata Memorial Hospital o tei waisa. A jaga o no bini treatment continue khlaisinai, because borok a jaga o no agini simi bo treatment khlai phaimani, a jaga easy bo wngnai, Bangalore o twi phai khlaimaya wngya, khlaiman phano somoi nangnai. To bini thani somoi kwrwini bagwi chwng o decision immediately mana lainai je bo khwnani bisingo no Mumbai o teisa travel khlaiwi Tata Memorial o bini treatment o continue khlai phinani. Aswkno. Final, sir. Final. Tabuk songno belai no hambai, at least jotto lukurok. सभी पब्लिक, oro bo Bangla bo wansa bo tongo, so सभी पब्लिक, जिन लोगों ने हमारी बहन संजना के लिए खड़े हुए हैं, आगे आए हैं डोनेशन करने के लिए, सबको तहे दिल से धन्यवाद। हमारी तरफ से जो भी वॉलंटियर्स है, जो भी सोशल वर्कर्स है, हमारे पहर भैया और विशाल त्रिपुरा, जो भी इतना दिन तक साथ देके आए हैं, उम्मीद है कि इन लोगों के पास भी वो ताकत रहेगी कि ताकि ये लोग आगे भी साथ देते रह सके। हमारा सफर तो यही खत्म होता है, क्योंकि हम लोग तो बैंगलोर में रहने वाले और बैंगलोर का देखने वाले हैं, बट ये पहर भैया और विशाल भैया बहुत काम किए हैं और आगे भी करते जाएगा। तो इन लोगों को ताकत देने के लिए भी हम लोगों के पास भी वो ताकत होना चाहिए। तो let's not leave our hope, we will keep our hope together and we'll keep our hope strong. इसको कहता है thansa, jotono Tiprasa thansa, and jotono Thangnani teisa Hindi bai ba English bai sadi. Tamo sanani? Okay, तो ये final point, final decision अब ये लिया है कि कल 22 तारीख जुलाई, 22 तारीख जुलाई को ये लोग वापस मुंबई टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में जाएगा और वहाँ इनका ट्रीटमेंट कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि वहाँ वहीं से उन लोगों ने पहले से ट्रीटमेंट स्टार्ट करा था। तो इस बार भी ये लोग वापस सिर्फ बैंगलोर में करने से टाइम लगेगा बोल के अभी डायरेक्ट टाटा मेमोरियल पे जाएगा और ट्रीटमेंट कंटिन्यू करेंगे। तो उम्मीद है कि वहाँ का डॉक्टर्स भी जो भी हो सकता है वो करेंगे अपनी तरफ से, और जितना लंबा खींच सकता है इनका ट्रीटमेंट के लिए और जितना उन लोगों की कोशिश है वो जारी रखेंगे वो लोग भी। वही है आप सबके लिए अपडेट, ताकि आप लोगों को भी उम्मीद ना टूटे, हम अपना उम्मीद कायम रखेंगे एंड कंटिन्यू रखेंगे टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में। Hingke borok bo aro thangna muchungjak tongmani phungni simi. हाँ, तो मम्मी और पापा, उनके मम्मी और पापा ने भी खुद बोले थे कि सवेरे से कि हम भी और सरेंडर नहीं करना चाहता। ठीक है, पहले तो इन लोगों ने बोला था सरेंडर कर देंगे क्योंकि उम्मीद टूट चुकी थी। अभी उम्मीद फिर से जागे है बोल के ये लोग वापस टाटा मेमोरियल में ही जाना चाहता है को। तो इन लोगों की डिसीजन से ही अभी टाटा मेमोरियल पे वापस जाके ट्रीटमेंट कंटिन्यू करेगा। Thank you. Thank you.